Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Dagi aytmaten, iɛǧeb-iyi-d amek xeddmen amkan-agi n wakal. Akal smalayen-t, smalayen-t i wakken ad iṭṭef. Sikked kan ɣer kan dagi ad twaliḍ amek xeddmen. Yeɛlay wedrar-agi dagi, iruḥ akka ɣef sawen, ur bennun ara dagi ṣṣur neɣ ad xedmen akamyun. Wwin ttawil-agi, tagi d tanwirt, tesɛa lmitra ɣef lmitra akka d akessar. L'angle-agi 90. Dagi xedmen-as niveau. As-d akka ar dagi ad twaliḍ niveau. Tura wagi ma ad t-nsers akka dagi. Ad t-nsers. Mi ɣ-d-yandiki niveau-yagi bien, c'est que iga lɛuma s l'inclinaison. Acu lfayda n wannect-agi? Nekni acḥal ifellaḥen, ma iruḥ ad itirasi akkagi, ad ixdem lḥiḍ-agi-ines, iruḥ directement akkagi. Umbeɛd ad tafeḍ ittseyyix-d akal asmi ara yendeq. Dayen, ad iruḥ s usawen-ina, ur tt-id-tettafeḍ ara. Nekni, malheureusement, mi yexdem diga am tagi, umbeɛd ad iruḥ ad ibnu leswar, ad d-yawi abiṭun, uzzal, i wakken ad tqableḍ annect-agi n wakal. Ciṭuḥ n iṣurdiyen i yesɛa, ad ten-yanvisti, ad ruḥen akk i leswar. Ma d abina ifellaḥen, ma yefteḥ abrid, neɣ ad iruḥ ad itirasi i wakken ad iqeɛɛed akal-is, ad ixdem kan l'inclinaison-agi, akal ad yeṭṭef iman-is s yiman-is, ur teḥwaǧeḍ ara ad txedmeḍ leswar. Wali-d dɣa akka akessar-agi anda yeffini, tamacint dagi teffini, as-d ar dagi ad twaliḍ niveau. Sqerb-d mliḥ akka ar dagi. Twalaḍ niveau? Dayen, akal tura yestabilizi. S wakkagi, win ay yernun lxedma n les terrassements, ad ifteḥ abrid, neɣ ad iqeɛɛed, ad ibnu lkuri, ad ixdem afulayi, ad ixdem la technique-agi, ncallah ur yettḥwiǧi ara xilla umeṣruf, s wacu ad iqeɛɛed amkan-is. Tigi d les idées isehlen, yelhan, ara iḥadren akal, ay iḥadren l'économie ufellaḥ. Akka, s kra lfayda dagi, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.